Pahat, Modokkonala, Aranyapur, Sukanala, M-Pen 1, ar Diban Sagalandi hoyekkani jaga. Te mui as a Shillong par hoile une mui hi feel gorong? Mui jebe ami jedekke feel guri Modokkonala ba Shillong par hoile une onno adame une sekkiri feel no guribak ai. Senotte mo torobottun ba ei nuo adamo torobottun mui mono hoda toma moddhe hoyekkani hobar sem. Ami sele mache Changma unor idu hissu bari rights nei. Di ekka ekku ami hitti olode hilloi, di ekka ekku jaga age. Te se jaganiyo dinno diyane bangini jeinei aro ei adamani hulo oye. Erok amar population bacchon, ei jagani, je jagani nahi ekkuno jum guri ba bagan sagan guri ainer, iyani arele ami judi iyani are ba onno rights o pedi oi, hissu value no debo. Karon madiyani sobse lagede, madiyan. Oi ne noi? Madiyan no ole onno rights paileyo hi ham dibo amar? Te onno jone ba amar leader hoito feel babi paron obe, ole babon obe, ei adamani mon ole udi padok. Amar do hissu no obo. Te hajar hajar Changma family muribak, aro ugune right pele siyen no obo do. Oi ne noi? Senotte honokkan je leader-une gotton, aja guri ami je tara gom gotton obe. Te senotte aro gom oi para bek adamani include guribatte, ei survey-ano bidire ebatte, senekke ole dol oi. Te sette enekke ole amar ei anir aro bek sat dena dorkar. Omole jemen hoi jiyon bana bile ami duk pebonge siyen noi. Mui, ami ek nomborottun jemen Shillong Bharot agiyoi. Ar siyot nei hole 70-80 family ek nomborottun agi. Te Shillong Bharat jodi, for example, ami aredi oi, hudu jebong, ek nomborot ja puribo, te har problem obo? Ek nombor junor problem o, thik sedokke ei je adamani arele har problem o, bekkunor problem obode amar. Ei senotte bekkune sat dena dorkar de ai no. Iyan no babana bana Shillong par hole une muribak, ba Modokkonala hole une muribak. Are ami bekkune muribonge, honokkan jodi adam aredi oi, ek jattor nuksan obode amar. Ei sette bekkune akkoye thana dorkar de ai. Te ei survey anot bana 14gan guri adam oyon. Bana Shillong Paharo Modokkonala nei de siyen o noi. Eben Mudoidip, indi Bordum Sandi, Bijoypur 1, 2, 3 sini o nei. Te hitte nei? Thik age, Shillong Pahar Modokkonala issue judo oi pare. Hintu Bijoypur, Mudoidip, iyani do settlement adam no. Te sini hitte nei? Jokke Bijoypur recognize oye, sokke Josnapur oye. Josnapur, Kamakhyapur, Rajnagar ode Bijoypuran hitte noi? Mudoidippan hitte noi? Tar mane siyen do bujo jatte, idu local unoro honokkan tarar bojong bhabona agede. Tara ei Josnapuran na no holebar nei, ba Rajnagaran na no holebar nei, ar Hamakkapuran na no holebar nei, senotte siyani survey bidire poreyon. Hintu ole tara Bijoypuran ar Mudoidippan sini demand guribatte se dhoronor guri sini maybe judo ikke di guri pelebar sadon doi di ai. Te sette siyaniyo bujona dorkar de ai amar. Te se adamani juni survey poredi unauthorized judi declare gore de government-e, di prokar guri pare. Ekkan olode encroachment over indigenous land. Mane local uno jagani Changma-une hari loyon guri sekkinine tara banebak. Huni banebak? Mudoidip ba Bijoypur. Sombhabona agede ai. Te Shillong Pahar, Modokkonala, Sukanala, Aranyapur ei jagani encroachment over forest land. Senekkinine mane declare guri pare. Te hi hoi pare siyani, ei senotte amar bej strong guri thana dorkar. Te lamba suro hongor para. Iyot je je, especially ama dokke adamotte sat dolli, bekkunore patturu turu, Shillong Pahar Modokkonala jedokkani nuo adam age, se torobottun patturu turu ar APCSU team-oreyo bohut bohut dhonnobad, muiyo team-ot agong. Ar mui hombe, mui do mo ghor arebar no sang, mor jaga harebar no sang. Ami poran dibonge, tun no dibong, hamakkai. Oi ne noi? Ami mon ole se legally o harok, hari sorkare eviction notice don do, ami poran dibong, to sinittun no dibong. Oi ne noi? Ha, eddur honei juju patturu turu. Thank you very much. Thank you, Premanand.